Bonsoir. Merci. Évidemment, je suis pas une flèche et je me fous qu'on se moque de moi. Si j'ai la pas un peu revêche, c'est que je suis trop souvent la proie de vos sarcasmes, de vos moqueries, de vos comportements futiles. Mon seul fantasme dans la vie serait de ne plus être si fragile. Évidemment, je suis pas très beau et je ne peux rien faire contre ça. Si je ne flatte pas votre ego, il ne faut pas s'en prendre à moi. De vos courants, de vos clichés, de vos standards de beauté, me promettant un conte de fées, un monde meilleur, mais déguisé. Évidemment, je suis pas poète, ce que j'écris n'est pas très bien. Et si ça tourne dans ma tête, je préfère en faire un petit quatrain sur vos conneries et sur les ch'tis qui traversent la planète. Depuis tout petit, je suis ici, et pourtant, je suis moins bête. Évidemment, je suis pas taré, j'étais juste un moment ailleurs. Et si mon âme s'est égarée, c'est pour mes envies et mon cœur. De vos hospices, de vos asiles, de vos traitements pour chevaux, contre mes vices, mon air sénile, tous mes côtés originaux. Évidemment, je suis pas tout blanc, et souvent le bouc émissaire. Brebis galeuse qui fait semblant, le mouton noir des hautes sphères. De vos bergers, de vos bâtons, et de vos chiens qui nous encerclent, je voudrais décider de ma cuisson et pouvoir retirer le couvercle. Évidemment, je suis pas croyant, j'ai déjà beaucoup trop perdu. Si éternels sont les vivants, alors j'ai des problèmes de vue. De vos Jésus, de vos Allah, de vos Yahvé, etc. J'aurais pas cru qu'ayant la foi, mes parents seraient toujours là. Évidemment, je suis pas quelqu'un, d'ailleurs je ne suis personne. Si l'étiquette vous va si bien, pas nécessaire d'en faire des tonnes. De vos passeports, vos cartes postales, de vos photos de l'étranger. Quand on me sort, je trouve ça banal que dans la vie, il faut voyager. Évidemment, je suis pas Verseau et toujours le mauvais verset. Et si ce texte par avolo, ma vie s'envole comme un valet, de vos dévots, vos faire valoir pour inculquer toutes vos valeurs. Si rien ne vaut toutes mes histoires, les vôtres résonnent dans les pleurs. Évidemment, je suis pas resté, je tenais beaucoup trop à toi. Et si tu penses que ma lâcheté rime avec deux la mauvaise foi, de nos souvenirs, de nos promesses, de nous deux contre le monde, anéantir toutes les caresses de tes humeurs vagabondes, évidemment. Merci.